Hai semuanya, aku lagi mau bikin obat batuk buat Rifki karena Rifki lagi batuk, bahannya cuma air hangat, terus madu kids, sama propolis. Tuang madunya. Madunya campur ke air hangatnya. Ingat ya, air hangat, jangan air tuba. Aduk-aduk. Terus campur sama propolis. Jadi deh. Maafin emak ya nak, ngasih sedotan panjang banget kayak jembatan Suramadu. Ya ampun.